эфирга сақастыра информационной бери күніті мүктір тағарытын көрі ғат студияға Лилия Варовская өлелевіне төке әннен маңнай бери сүрін жағаттан білсін. Дөйді президенті Владимир Путин сақастырын айтты салатын онына креативный сайдыдын үрдіктік сен алады. Республика дүнен сүйіс 6-10 гектар серге сүйіс 2 бағар бары білдер. Бітігі кетінерінен 1-15 айыр бағарын болғылар. Ике салағата Жакускайга баястыры білім неркен Россияға бір бастықыннан аралыбыда. Бүгінгі бейреттен баянайды жарықтарын тұғынан білсен. Республика дүнен оғылар жарықтақ болаларын сетігерге сайынғы оғы сенеланнара үләлелер. Сұнтарылығын лағырдырыгар бейге ұстар бөлеқ бүт сырытта. Сақасырегер Екатеринбургтан, Магнитогорскайттан, онна Хакасия республикатыттан үрін көмес волонтердар келділер. Нөйді президенті Владимир Путин сақасырын айтты салатын онна креативный сайдытын үрдіктік сыналата. Сақасырын инновационный экосистематын тұғынан республика бұрылыстуатын бірседетілін солбуятчы Анатолий Семенов білгенлерді. Онтон кин индустриятын сайдытын тұғынан дойду бағалыгар Саха Республикатын сайдытын корпорациятын генеральный директоры Афанасий Савин кепсәті. Кине-кине кетігер тас дойду барын ағарадаларын хүйтбә бұрғына Саха Сергер ананарын білетеді. Мұнетенге Владимир Путин дойду үпке министері Антон Силанова, кітірі әліне мостатын тұтутын тұла кепсәппетін егетінлерді. Айсен Николаев мостат тұтылуынағана республикаға валавай бұрадукта үз бұрғын үрдүйрін онна бюджет раскуаты 4,7 миллиард салковайынан намтырын бәлетеді. Мұнатағынан Владимир Путинға ғуклинге пилоты соқ аппараттар оператордара онна снайпердара қайдақ білемнен әлерін көддірділер. На выставке были здесь ребята, какие вещи делают. Это же, ну, не хочется сейчас вот говорить, но тем не менее, вот, ваш коллега слева знает, как применяются на линии боевого соприкосновения. Но какая разница, что нести, правильно? Если беспилотный летательный аппарат может все что угодно принести, сесть или сбросить, все что угодно сделать. Конечно, надо это развивать. У нас несколько центров сейчас по развитию беспилотной авиации. Уже там около десятка создано. И будем дальше это создавать, в том числе и на Дальнем Востоке. Манетенге Владимир Путин сақасырегер суперкампус тұтутын өйеті. Бұбырығығы дөйді президенті ғар республика вице-премьері Анатолий Семенов көлін егетінлерді. Кені 13 анал өйрақ күгітін қолбурға әті келлерді өтшетуғар бұ ұғы келенедер өтшетін интерейін тұрды етеден білетеді. Бітігі кетінлерінен сақасырегер әбі үккенғар ғайын нәсірге 15 айыр бағарын бұлылар. Манетенге 5 оты ұмылардылар. Білінгі тұрғынан республика дүнен 19 ойуанға 160 гектар серге 102 бағар бары білдер. Авиацияннан кетебілге 15 единица көтерал үлелер, ордық ұстық балығыңа орта онна үйе қылама ұстырығар білетенер. Үле бара тұрар. Ордук чугас нехлигеля пунга сылгитер бегелигар бола турар бахарга бүгүнгү штаб бахарынан сарсын МЧС вертолёт көтөйөгө аэромобильный группала онда водосливной установкала вертолёт маны тенге полярное велини вертолёта сарсын районга мүлөлөгө онда компания эми водосливной установканы ити вертолёт үлөтүгөр эми үйтөгө. Ағадой дүкімізге әтшілері сақасырын әғи фондата анал байының жайы күттілі ақтарын онны кенлер жекергеттерін өйірілетін салғыр. Бұсыл 90 ойыттан филиалғы медицина онна ұйылға терапиетін салатынан түгінші 202 бапросы бұғарылынна. 110 кейхем медицинске реабилитацияна аста манетенге 304 анал байының жайы күттілі ағар. Онна уанағыз байының жайы бітерәнегер медицина көметі лақтанына. Онтан санаторны әмтеніне 4-5 байыз аста. Лоб курдук икки сыллаага Тажикускайга баястыры белем ниркин Россияга бир бастыкыннан аралыбыта. Ол кемтен ыла элбах кихе жарыктанан ие дойду ийин киристе. Салгы келер материалга көрүн. Улуу полководе
Суворов эпид краттахтылыра бодыр тіреке бұғатчы сығанақ. Уэрінерге сыра сылба баранар онтон джин кипсиге чепчеке. Үгіз әркейі бұкытанық осколыны ахан, уарылын қатырылын тақсан, едойдыны тұруласты ванна тұрулығар. Максим кинерттен бидестірем. Армияға сұз палаватағынан байынны жаланы қыратық ұдымалатырам. Білігін түйігер уаржаннар мәтәлілер кілбейлер. Байынны жайыға иккеде сұрытты. Хүйбәкі хылғы хайынғаттан өремедім. Оны көйін күйін сұға келбедім. Хүйбәкі хылғы ұғымайыға хүйбәті өт хылғы тағыстым тәптірі. Төтшігі базы шөй, базы бейлер онына манна. Табастығы күнлері ағам көрдеққа өрекан әті амысты. Туақты білдімет, көстімет, онтан. Кейі қайбада қоқ, сенбір. Үшердік, әтәңге хәджен көлеққа сөп. Байыстыры анан менен білімнер кейінге әрчілі жарық арас өріттәк. Анығы байыны техникаларынан тұттарға ұқсалақ түгенге қайдақ түгі ғынарым, суал медицинске көмені оңыруыны өретелер. Олген олаттар инструктора кейіл маскұрдық күтатыр. Батурдар орталырғар бағылар көгер күнлергер сылжар әдір жон, оны күтары ғыл күйіс болан бұрабы арғатшылыр органырға үлілебіттір. Из санавтан, из широкотан туран, во эти реки варбатин, то я хлеми советский союз ото волламди. Би олин барта патриотизм и тиллер воламд, ми во эти реки кирим эльбаки уреним, эльбаки биллим, он хам шуе ден эльбак товарстаннам, воевой товарстаден олак атен категория волладигер. Икі сыл ұстата батырдару ұғарар кейіне 900 бейін кейі сылжан анал байынны жайыға 16 бөліқ тұлланан барды. Кенлерден 300 бейінден тақса кейі үрдік нағарадыны ұллым. Ол егер Россия героя бар. Едойдыны қаранғыр, арғатшылыр жон кәккете қаңғыр. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Бесайын 17 күнігер Джакускайға пляж үлетін сағалады. Сетеулер сері ұрқысылардағы әрді арылынна. Техническай қатшы сұлыс патайтынлер бетінен бұйыл пляж территория тігір түгірік сұққа қарабыл тәрілтелері үләлектері. Мәнетенге ғасырды 9 частан кейі 9-қа дере гигиена тұруғар онына құтталы соқ болуыны қатшыға анал администратор үләлегі. Бұйыл сәтеулер серік берігін ғына 360 метрі ғатыңнесті Сан-Пенерді білінен пляшқа атақ суынар, анал душтар, мобиліне санузеллар, оны бөқ бірағар бақтар, балылар. Аны тұран жанлар бұтығар дейін, бұл жүттар бұтығар, қорат алақты ақтарығар дейін, ана менен информационны стендалары тұрар бұқ бұт, аны тұқ бағар надалақ, кейіне қайдақ бұйыққа, тұқ балығыне болағына қайдақ қамсанларға инструкциялар балылар, аны тұран пляшқы қастан қасқа ділілі лейірі, администрация, спасателерге қайдақ әрген білсен, экстренні көмей оңырарын еннады болдығаны ол номердар енбарыта бар. Өрек жылы түміктен әтін күттағы олар жырықтақ болаларын сетігерге сайынғы лағырдар өләлелер. Сонтарға қас лағыр өләлерін онына қанық қайысқаларынан тұтуған өлі барарын ұлыстағы корреспондент бүткепсер. Бұл ұлыс бұтығар бастығы сезонға үлбәл ағыр 5-5 күніттен үлетін ғағылады. Республиканскай барғары националный фондатын күтті үлелесті біт, онына 5 тұл ұлағырын үлелеті әді жабыт. Оғылыр саз күттін сағалан бөбейді біт оғыруаттарын аға күнтен күн сетен селігілен номно бастығы ағы ұлбыттар. Ағыра қайсқала ғосколаға сұлақсын үлел ағыра олыс тахарылақты күлелер, манна үйренәтчілер үлелен, оңен, көрілен, ұмнылдубат керекемге сайылылар, әбейдін қамнас ақсалылар. Мана теплицыны үледеттер болақ бұдына ұнара ұрақ келе бейден болылақ бұд, онына қортоска, онына қапыстылар дұғыд. Оттон бұ оскола ферматығар оғы аймақ олыс Сергейір контактный зоопарк бар, соғыру дойды үйені көйіре тұғынан қайда қағырын үйеретен оғылыр әппетінесті әқті қарайылылар. Маны тағынан бұ осколаға қырақы көлік жаға құғы қағы әме ейтелер, оттон же білеген бұманна кенелер сымыттарын өті инкубаторға ұған бәлемнен тұралар, онтон же отут күнінен кенелер тағыстақтарынан оғылыр бәлірі ейтен қарайын әме көлік жаға ұйтықтара. Бұл отут күстақ бұт, ебета тұғы он атыр. Бұл мұны бір кролик түрен бұрындар, ана жүгі ұқтақын, жүгі атаққына ауыларын көрдіқын еген, ауыларын ене. Ол біременнай, онына біременнай кролик бар, онына ғымы баттығылырыр күс бар.
Сайыңы лағыр туғата әлбәқ ұхығы нене үнкүйі тоғылыры түметардан әрчиен жарықтан ұхығы түхілгетін арылығыдығар күтіннар ұқтыра. Беге бес күн ұстата сайыңы лағыр қасыл жабыт, оны ұхығы атқырыты етігі сайылы күн күтінің көліп. Лағыр қасыл жарышуғы күнге үкіті келене чиллебит. Букурду кырачан жон күйөккө үктеммит үөрүүлөк түген кере керехиттере болуктара Нургуяна Карчазова, Ярослав Филиппов, Сунтар. Онтон горнайдагы Людмила Лукина атынан бийүрөк тэген кине сыллатар аз кайыскалаак лагырдары терер. Быйыл оларга төрүт тылы беретер сынга кайысканы табылатылар. Салгыл устагыс төрбөлөк бетсирдедер. Лағыр бәсейіттін ұлыс администрацияты онына барғары фонда үбілән үлетін сағалабыда. Опсай лағырға сүрбі оға жарықтанар, сүрін сылы сұруға ден оғыны түріт тілгі тапталы еңірей, сақа серігер томығыр ұхию болар. Беге музейге бұры бұд, ұрғыду бұд, парға бұрымыд, оңы бұд, ұрғыду бұд, библиотека бұрымыд, квест, игра оңы бұд. Ну, ханга та барыстары болдум, уна сахалы чөйдү ханга билдим. Туна ана барачуут. Паркага, уна уруйдачуут. Манан сиеттерин сахатылын үрөтүүгө араз жарыктары, оңуулары, тарэхиндери ыталлар. Ону таханан күнгө кита хаталлар. Сахалы жарыктардан колобора. Каз бидди токторуна мындык тырбып бетсеп колобора. Бу жарыкка биге үрөтүк тахпит сахалы ыйдары. Нучалыктан сахалы ыйдар ханы аттара хандыктары. Бу ыйдарга жоннортуунан жарыктан аллары. Бу ыйдарга ханы бир ханыктар болалары колобора оннук. Онтон атын күнгө колобора мындык ток. Я ага эбэ ген вирустар тустардан бу кепсети боларсы. Беке сахага тарабыт боламыт, сахалы сыңырак тахпыт. Онна сахалы сыңа каннара бардак кана сахалы сыңарагын аны чүгэй. Оголор элбэк доготтордонон үгүз билиини ылан, талааннарын саңарар жогордарын сайыннаран, беремелерин тухалаакты катараллар. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горной. Үхістігілін тәрелілер ИС, УС, АС Республикатағы этнографической фестивалі тінен ұтылывыт научной практической конференцияға Арас Қайысқаннан үгіз үлекерді. Ағылар бойыл народный художник Иван Васильевич Попов түрәбіді сүйіз бөған онна сақағын кең әгеға білігінлерер сүнкен үләні ұтар Инакенти Тарбахов Ағуан Сағығар ананна. Кенчарытча төбігебіт төрүт жарықтарын иігін ұғын біле салғы итілерігер сейрін томын еңерін ұлатырғар тұғыламыт материалылар бары наушны төрікке ұлығыр бұп боланлар кескілі ақтар, кен күрілі ақтар ден эксперттер мәлетілілер. Мен тоғынан начальны кластын, үйсен кластын бұлағы. Жарықтына бұн, өбігелер біт қайдақ ұлығыр бұттарын, қайдақ истемлері біттерін еген тұқы Оны бәрін тіреске біте орын жарықтыным ден ұжытапын көті тәңгі қастығылы бұға жарықтыны әтчабын. Мұндық бігі әдір әтчаттар оғылыр, мұндығынан жарықтынар бұд әрдебілі дейіңі бұн. Тоға жетер, өбігілер біт қырақ істелінлерін білер біт деген үшігі дейіңі бұн. Өндік үйірті әтчамыд бігі өбігілер біт үгістерін еген үйет Бұйыл дөйдірдінен бастықы космонав, Себеске союз героя Юрий Алексеевич Гагарин тұғын сыллақ үбілуе білетінер. Джекускайға біле дата чіршінен харас выставкалар, кенсердер бірағынықтағы тірәхіндер ұтылалар. Бұ тірәхіндерге күтті кейін қорыққа Юрий Гагарин балы соғыта Наталия Гагарина кәлі. Наталия Борисовна Сақа Сірігер Республика культуратын онна Духовной сайдыты министерстветінің ұрытынан ұлжыттыр. Кіні Гагарин первый навсегда ден бұстапканы арыйда манетенге салғы аммаға лонқы ғығар күттіға. Бүгінгі күнін қабылданы тоқ. Сотрудничество енді оған бұл кәсетек тақпет. Бұл Белорусияға, онына Москваға, кендер музей арияқ тақтары бет. Оны бігі әме бұлданы бұл музей бұдыттан, авиация музей тұмылданы тоқара экспонаттары ұйықтық бұдың бағыра бұд. Ото Наталия Борисовна Гагарин үші бәді көлілі жабыд. Оны бүйін күнің аққа, күні бұл музей көдірімміт, Центр культуры и современный искусство Гагарин Гагарин. Мұны бұлана бейге тәрі әміт, бұл шөбе бұлана көрсігіні тәрі дебіт.
Бирдойдулах пыт Алексей Романов легенды вечных снегов кинетем Бишкекка болбут народтар кердаларынағы кине вестибелегер гран-при хайны болла. Мистика хартыната маппа ден тетті кине салгыдын көддірер. Кинеға әдір ол жылы соқ таптала ойуланар. Сценарий Минердивер Кюн Каханда Кирбет, он на Керене Кербют кине режиссера Любовь Борисова Сруйбуда. Пелетир Боллака кине вестибелегер Андойду Арас Мандуттен и Кюхюс Керене Каттача Мустубуда. Мантан Отуттен Тасабраек Сюрюн Наградалар Хенкирсивите. Легенды вечных снегов кине Кенге Галты Нига Тасара Бланнанар. Сахакадырыр хитнерер кампания джетинер кенегер документалист, он аталаннах телеоператор Владислав Башковской муралын арыйдылар. Саха телевидение тагаронна операторской мастерство сайды тагар сүнкен клатын келлер бет телевидение туйгуна Владислав Севолодович бетин карьератын саха сирегер ан бастыка фиддертен салабыта. Бүгінгі үрілі Владислав Башковской бир дәлі ақтыры доғыттыры оны джекергене кытынылар. Вот там букинг тут такие вот, а тут хотя бы у этих косовий дедмиха, куха кирен булрин, только это он трор, ну урбагай толкуйдан баран, бо Сергей Зверев хартиска, тут кюрем баран, мы нахатала на хартиска, нахаты на хартиска, бо он так сывут, бо хартиска ровно, буде иннигар тюспиттеревит, халан дики кюрем троллар, бары юхе одула спиттер, он инникини кюре троллар курдуктар, он оттон, бо хартина каяндаганы бу джига мурал болан турохтах тен, бо он от ордубут, он оттон мин нахачу дугурхи даутар дивин, Биллер Сурналыс Виктор Яковлев туынан кенеген сурақтайтылар. Слово о великом мастере ден аттақ кенегеға Сурналыс үлетен история таулығын түгеннері ақтылар оны Виктор Прокопьевич түрбіт қартысқылары мешәттенелер. Кенеген оңырын тағары көгілетшінен бүлі ұлығын тағығыр негелеген бағылығы Симеон Каратаев болла. Онтан материал хобуютығар Виктор Прокопьевич кергені оны түрбіт күйі үлелестілер. Белетер болаққа кенеге сурақтанетін тірәхіне сақасырын сурналыстарын союға 6-15 сылын чірсінен ұтылынна. Джон Хергене, отбахтик, Хербит Хартас, Кадра Хаббиттер. Удар Ламут, Кингека Дердивит, он был на Букине Тахар, Тантуритах, Вир, Луки, Волерен, Бринем Мит, Кингека Бюгун, Кингека Презентация Ларбада Миттуров. Букинега Тантахар, Петина Тевинде, Тюесел, Натур, Жетух, Тамута, Олка Намута, Отбахтик, Лен, Отбах Материал, Лакиден, Эвита, Туртар, Тухтар, Отбах Паладе. Он был на Тантуритах, Кондоранде Буил. Сарсынамма сирегер отугар олонқа ғыға сағаланыға. Ғыға күндерігер хүрбетші түхілгеннен тенгеннен арас күректтер тірәхіннер ұтылықтыра. Сихили ұлыстағы стүрбілік бет материалығыр. 17 түгілін ұтылар олонқа ғығар темир ұстыра бір ұратын естен ұлықтыра. Ғыға күмегер ұстар амма тағыттан болғы темири ұғарын көрдір ұқтыра. Білген ұстар түхілгелерігер темири ұғарар ұғы оңырын түміктен әрелер. Темири ұғарар ұқты? Би темидах таха кутамут, манна уларан темир таха тахпут. Тихлая хайбут, билгатам бу регламентный объекка хиремит, бу устюхлита еще батык тутулна, он те билгатан сагалан устюхлита ян туспату хингенан хаян манник улхан объек, улхан хаян бир тутах объега болар. Устар, бах устар. Айна еділер, роқтыр хасын, роқтыр юнча кем қадда қалерінен, қанды күрекқа күттерінен қанды көлелер. Онытын, тіп бүгін барата білім нәхен өте бүтеқтақ. Хасын барата білім өте тірәхінерге білім ұлықтақ. Онытын бүгін баратын түмік тұқтақ біттен бұланақ бітті. Устарганан туспа түхілге тәлілен темірттен оңыруға алта күріқтәхі ұдылара бұланынар. Окурдук Асаха Бухавар, Батыя, Кыпты, Хылгы Атерлин Орута, Комус, Онна Охса. Отуга ден, атын республиканский кироқтарды ұраты тайын кене, бұл Олонқа ғыған күрі аварта. Асаха Атендриттен болар, Аболгу Атендриттен болар. Аңылық барта онды оңылдар. Бұққоптан ұратыны бартын, ұстар әжелерін орана алылар.
бир сүлүн уратытынан сүстән тақса кірін пағыт аңбастан бир түлге амыстан тәңе аммалы мұтыптары кірін пағыннан едімлер ехтірен. Кегіні бәулелі оны дебу білеген бары муністанлар, бары нехелектер муністанлар де тәңе оңнан рәвет. Атан қаздайым нені аммалы мұтыптары қомыен бұл оңырон білімнен ағыджалар. Ота мен бәйім көрібінің ұлықымля барды оныттан қаз бергелері қығалылан бары оңырлар. Бұл бөлікқа, бұл мұнистымын қаябы жонларға арас иделек, арас әйгелек, әттелеріттен әтті өнбестерген дейе астағы жонлар мұнистымын өлігі жалар, оны мен қыз бедерлерін мақтанавын. Бұқұрды күйі қабілімнен еулелері өмірген аммалар оқұрдық оңастын қаз бірді елжыққа ұмнылыба түгіннәрі біліқтерге бәлемнер. Тамара Сметанина, Михаил Мшан, филиал үткен Саха телевидениеті амма. Онтан Нюрбалуға түріттен мітейкі үс сылығыран Аллах, ұжору тұма Нюрба районын 2 күнне құйрын тұнақы ғыға ұтылла тұрар. Нюрбалуғын ғыға түрі түті өгескелі ғоран ұтыллар. Бұйылда ғық маңы күннергер арасырттен өгіз кейті ғорыста күнді өлжіт болла. Ұғық ағылығын сейрі тұма, үгес бұғытнан сері 30 сұттағарын артшылағынтан сағыланна. Ұғық алғышытын көрсен, айылардың алтығыр өте түгені жон сәрге сәрге сәңәрі көрді. Алғыс бүтті үште, нүрбабы жыны үйерін көтен бұ бары ұрыйданай қаластылар. Оны көтер отамен сағымын үйреті бүттен бұйыл алғыс бұп болар. Бұйыл алғыс бұт Мархалуға түріттеметі білейді ақтылың көрсе, Мархалуға өйе білі ұлығыттан арақсан туғынан ұлыс бол бұддерің историятын бұғатардан Нюрбатағы көхес ұлжыр Сударстоны театр артыстыра тұрырыны көрдірділер. Үғы қағылығытын сері тома ұғырдағы ұғайынан түміттенне. Жоғырым ден бар білі, маны қас берді ұлықтақ барында күтті бұт көрдің. Көрәтшілер де болуынар, бұқытатшілер де болуынар. Үддәқ, тәрәхінәқ, үддәқ, бір өжітімсі, қас берді өжікі, туақы солықта ұрар, наға жікті істің сиянақ ұлыстемен астына жабын. Күталықтақ кеңнелемен кірдалығар 2 күн ұстатар ас күрәқтер, оңы ұры тойық дәләтші тартылынан бара тұрар. Джон Сәрге күн ұстатар ғықтыр сірттен тәйбәкке қорчоппаға хан ғық тәрәхінлерін көрелілер. Дәді бұтыр кәлін ұяқты жәбет. Атқыритен ғашу болла, дөйдім бұл күйіне жылы тұрам берді. Әрі неген ғашуға ұғанын астынан бі ұғы жәбет. Алғыстына бұт, ұрастына бұт. Ол көннет оны сұқа кейтін бұғытынан, сұқа серінен бәрі бәхет. Қошшып па керен, ісмейіне хен, бұрпағы хен. Ол көннеттен жәмәнлік күріқтәрі көрін, мәнді қыжар бұтын әмілі өлді. Үлжытымса құты жанның Нюрба сергер отығар, халғысылар ғық маңы күннері 2 күн ұстада ұтылалар. Манна қас берді үлжыт ұлықты оғда жан, сайын ұрыйдыр кәрек әмі түмсен өрі көте көрсілдір. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Нюрба. Үрін көміз волонтерства ағам састақтыр пенсияға тақсылыттырын кәніне бәйлерін болалырығыр, онына көкті ақылыға тұтығаларығыр көмілігір. Оқырдық сақы сүрегер Екатеринбургтан, Магнитогорскайттан, онына ХКСР республикатыттан үрін көміз волонтердар келділер. Кенелер Азия оғылары бәден спортивный тәрәйіні тәрейіге сол талақ бұтын әсі түгіл білдебіттен етінлерілер. Санаттаққа оңыларға барытта 200 келіне волонтер келері күйтілілер. Усалданға республика бастың отут боксера Азия оларығар біләмненер түміктүр жарыққа мұғынылар. Боғылардан оған сәтті ол оңыларға күттіға. Бастыға керселер бес айын отут үскенігі ұрытылықтары Сихили Владимир Капирин біләмне әбет сүжеттігір көрін. Әсен Юстрой Палықтақ Бұрған ола. Бүйінге жарықтанар оларын күтірі мұндағытағы тұсту көрігін интернациялы тігір олықтынан күндерін сәсірді дәттен сәрәккінен сағылан кейі қойыққы жері анал жарығы ағаған спорт комплекс көтімік түрлер. Әсен Сборныңге керен бұл ұтылылар Азия олары ойнуларығар бейінікке келеға керсеға. Тәмен кесе менінде жүрдің Юстрой қалан керіп. Мен жаным барғанда да да ошала тоқтудым мапын. Тоқпабының кесебін жүрін. Астрайқылан мапын жүрін. Толынына үш өдіңі сұрайқылан ба. Тақары жән ринға өлейін. Онтан ринға керіман бардымына. Бойгын ұраныңын бітті оны. Бары білерді күрді қораптығар өнігілері көрсе спорт объекттерігер өремен үлелері ұтылылар. Ол дейін болу жарықтанар сер Қырымчыңынан, ұлыстарынан, анаан, өретер әртия жарықтар ұтылалар. Ұлыс алдың ұлыға
проблема. Казахстан, Узбекистан, Гитлер. Андойду боксатыгар басты неверна хайдалар була. Народтар икке артыларынағы ақсыз Азия олары оңнюлара күнтен-күн чүгаған еллер. Касемет сылылар ұстыларығар оңнюлар әдер спортсмендары спорт лұқан түйілгі тегері таралылар. Саңа аттыр ариялылар, чемпионеры таралылар. Владимир Капырин, Петр Аргынов, Сақа Телевинеті, Усалдан. Күнесі түміктер соның мөтетінне, қанығыз кефирге кірсе оққа дере.